Лыггӕнинаг фарстатӕм хъуыддаг куы рцӕуы, уӕд адӕммӕ ныббыхсыны кой нӕ вӕййы. Уӕлдайдӕр ма ӕнӕфӕразон фиддонтӕ ӕмӕ ӕнӕхӕдзар суӕвыныл ныхас куы фӕцӕуы, уӕд. Нӕ дарддӕры сюжеты хъайтартӕ гӕххӕттытӕм гӕсгӕ цӕрынц фысымуаты. Закъонмӕ гӕсгӕ йын хъуамӕ кӕнӕ фидгӕ кӕной алы бон дӕр, кӕнӕ йӕ суӕгъд кӕной. Цы гӕнгӕ у цӕрджытӕн ӕмӕ куыд ис хуыздӕр ацы къуыбылой райхалын? Нӕ уацхӕсджытӕн ныхасы бар. Официальный вопрос к власти. Откуда вот эта вся документация возникла в процессе нашей борьбы за приватизацию? Мӕсты адӕмы къухы фенӕн ис скъуыддзӕгтӕ Росреестрӕй. Уыдонӕй бӕрӕг нӕу сӕ хӕдзары хицау дӕсгай азты чи у, уый. 15 азы размӕ Севосетинпромстройы дыууӕ ӕмдзӕрӕны хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ систы фысымуӕттӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, цалдӕр азы фӕстӕ хӕдзӕрттӕй иуы цӕрджытӕ закъонмӕ гӕсгӕ сӕ цӕрӕнуӕттӕ сӕхиуыл сфидар кодтой. Иннӕтӕн уый сӕ бон нӕ баци, сӕ хӕдзар баззад фысымуатӕй. Ныр адӕмӕн фидын хъӕуы хӕдзары цӕрынӕн алы бонӕн дӕр. Мӕймӕ уыцы фиддонтӕ схӕццӕ вӕййынц 5000-мӕ. Общежитие уыди, уӕд ӕрбацыдтӕн мӕ ирон кӕм цӕрын. Абон та ацыдыстӕм нӕ митингмӕ ӕмӕ фӕндыди нӕ, цӕмӕй нӕ фехъусой, фӕлӕ нӕ нӕ фехъуыстой. Уӕддӕр директорӕй курӕм, нӕ хицауадӕй куырдтам, цӕмӕй нын нӕ цӕрӕнбынӕттӕ нӕхицӕн радтой, уый. Цӕрджыты рдӕгӕн сӕ цӕрӕнуӕттӕй кӕй пайда кӕнынц, уый тыххӕй ис стыр хӕстӕ. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ адӕмӕн тӕссаг у ӕнӕ хӕдзарӕй баззайынӕй. Хӕстӕ рымбырд кодтой мӕ мах сын нӕхӕдӕг дзурӕм. Мӕнӕ закъонмӕ гӕсгӕ цы хӕстӕ сфыссӕн и нӕ, судмӕ бадӕттут. Мӕ суд ӕртӕ азӕй фылдӕр цы хӕстӕ рымбырд сты, уыдон уын райсдзысты. Иннӕтӕ та фидут. Афтӕ ничи зӕгъы, мӕнӕ сразу хца ӕрбахӕсс мӕ сӕ бафид. Уый кой дзы нӕй. Фӕлӕ иу мӕнӕ цы цӕрыс, уыцы йедтӕ фид ӕмӕ мӕй 1000 фид, дыууӕ, дӕ къух, дӕ къух куыд зӕгъы, афтӕ фид. Фӕлмӕст адӕм сӕ хъӕстытӕ нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Сохъуырты Альбертӕн дзурынц ӕнӕфсӕрмытӕй. Уӕздан уӕвынӕн сӕм нӕ тыхтӕ нал баззад, нӕ фӕразондзинад. Мы наблюдаем за всем происходящим со зданием. У нас вот так вот по порядку есть все документы. Есть доказательства того, что распоряжение 2003 года, оно незаконно. А у вас госимущество используется нецелесообразно. Сохъуырты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ фысымуат ис министрады бӕрны. Фӕстӕмӕ дзы ӕмдзӕрӕн саразӕн нӕй. Хъуыддаг афтӕ рауад ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ацы бӕстыхайы ис ныртӕккӕ социалон цӕрӕнуӕттӕ дӕттыны фадат. Царды уавӕрты аххосӕй сӕ цӕрӕн бынӕттӕй ралидзын кӕй бахъуыд, ахӕм статусимӕ дзы баззад ӕрмӕстдӕр иу бинонтӕ. Тагъд цы квадратон метртӕ сӕм хауы, уыдон райсдзысты. Фӕлӕ загъдгӕнӕг адӕм уӕддӕр сӕ хӕдзарыл дарддӕр тох кӕндзысты. Сӕ зӕрды ис фысымуаты куыст ӕрлӕууын кӕнын ӕмӕ йӕ сӕргълӕуджыты дӕр сисын кӕнын. Кӕд сын уый тагъд рӕстӕджы нӕ бантыса, уӕд сӕ хъаст ахӕсдзысты бӕрнон федералон органтӕм. Биджелты Бертӕ, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.